Draconiaid Caerdydd yn cynnal ei gêm darbu cynta ar y lefel yma. Ond Caerau sy'n ymosod nawr. Bishop yn trio torri trwy'r amddiffyn. Mae'n cael ei lorio. Wel, mae Cymru yn dadlau bod wedi cael y bêl. Ond dwi'n amau bydd yna Gerdyn yn fan hyn. Ond pa liw fydd hi? O, i'r boced ôl. Mae'n Gerdyn coch. Joe Gibson yn hel Jonathan McMenemy oddi ar y ca. Gwedi 12 munud. Mae Draconiaid Caerdydd lawr i 10 dyn. A mi oedd y bêl wedi hen fynd. A mae fe wedi siomi. Shepherd ar gic gornel. Draconiaid yn clirio. Charlie Lewis yn ennill y pleniad. A pas dda gan Meir. Charlie Lewis ti parhau ar rediad. A croesed i fewn. A Harrison Lewis! Yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. Mae'n dechrau da i'r tymor i Caerau. Digiro yn y gyngre'r hyd yn hyn. A Harrison Lewis, y cefnwr dalan. Mae wedi'r gic gornel. Caerau Trelai. Yn dechrau rheoli'r gêm yma nawr. O, Cummins fewn ar gôl. Cael awr am dacl gan Luke Bridgman. Mae Draconiaid dal yn y gêm yma. Cazadi. Ge Crydd cael ei dyrnu mas. Waith da gan dim ond Eke. Manga yn y cylch canol. Yn lledu'r bêl yn dda. Cazadi cyfle arall i roi'r bêl fewn. A Harry Edwards dros y trawst. Y dau eilydd yn cyfuno yn fanna. Un gol o fantes dal sydd gyda Caerau Trelai. Manga yn gryf yn y dacl fyna. Unwaith eto yn lledu'r bêl. Sam Roberts tro hyn sydd fewn. Sam Roberts yn croesi. A Luke Evans unwaith eto dros y trawst. Draconiaid yn curo ar y drws. Munudau ola. Draconiaid dal i chwilio. Ond mae pwyntiau cynta. Maen nhw wedi rhwydo. Ond y galwad yn dod y gynnar. Cam sefyll. Bridgman yn rhwydo, ond fydd hi ddim yn cyfri.